Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer mat iech zesummen Pokémon Legends Arceus a wëllkomm bei der fënnefter Folg. Sou, lescht Kéier si mer eis stoe bliwwen, fir dann eben eise Rang unerkennen ze loossen. Wëll se eise Pokédex gesinn. Do hu mer et nach eng Kéier kuerz d'Iwwersiicht. An dann hei nach eng Kéier d'Pokémon alleguerten, wou mer dann verschidde Saache schonn ofgeschloss hunn. Och erëm eng kleng Iwwersiicht. Wéi gesot, praktesch ass dat, wann der et wëllt gären ganz séier kompletéieren, Äech einfach ze verhalen, wat déi verschidde Saache sinn, déi der musst maachen, respektiv wou och dann eben d'Symbol ass, fir méi séier opzesteigen. Voilà, wéi mer u sech gesinn, hu mer hei de Wampel an de Sheinux an d'Staralili komplett fäerdeg. Domadder hate mer, mengen ech, souguer eng Niewemissioun ofgeschloss. Gi mer elo eraus an da kucke mer, wat hatt eis seet. Voilà, hu mer eisen éischte Stär verdéngt, respektiv hu mer den éischte Stär-Mitglied. Voilà, e klenge Stär, wat ausgesäit e bësse wéi e Schuriken. Ok. Naja. Genee wéi hatt am Ufank jo gesot huet. Doduercher kréie mer jo da elo besser Belounungen a méi Suen, respektiv elo hu mer och d'Uleitung fir schwéier Bäll. Aprikoko an de schwaarze Glanzsteen. An och fir Beleber. Dat ass praktesch. Ok, naja de Rang ass och net nëmmen fir verschiddenes, mee awer och e bësse fir de sozialen Engagement entre guillemets, vue que dass mär jo vum Himmel da gefall sinn. Voilà, hu mer dann erëm eng Haaptmissioun da fäerdeg gemaach. Ok, mir sollen eng Missioun vun hir iwwerhuelen. Den Diamantclan also. Ok, da si mer mol gespaant wat mer dann fir eng Missioun do kréien. Na, wat solle mer hei da wuel äntweren? Komm, na gutt. Ech mengen hatt wëll gär Pokémon-Kampf. Dat richt iergendswéi duerno. Wann hatt scho seet mat de Pokémon. Wat mär haten, ech mengen dass heet déi heiten hei, déi no Stachelilli gefrot huet. Oh. Eng Liwwerung fir mech. Extravagantes Oberteil, Schéin an extravagante Hose. Dankeschön. Nach eng Liwwerung fir mech. Ok, dat ass also net déi Fra mam Staralili. An nach d'Maske Pikachu an d'Maske Evoli. Dat dote wat der elo hei gerad gesinn hutt, dat sinn déi verschidde Saachen, déi der fräischaltet, wann der déi verschidde Spiller och deementspriechend hutt. Wéi hei war et Let's Go Pikachu a Let's Go Evoli. Huet se nach eppes fir mech? Nee. Ok, op jiddefalls war et net déi Madame. Äh, war et déi heiten hei? Genau. Ah, elo solle mer nach ee fänken. Ah komm, ech menge mir hu jo genuch. Voilà. Hm, wat solle mer hir da wuel ginn? Ah, da komm. Et wëll et awer net heemelen. Krass. Nee, kéint et net. Voilà, hu mer dann Niewemissioun Nummer 2 dann ofgeschloss. An dofir dann eben 10 Pokébäll krut. Voilà, da géif ech soen, ähm, wat hu mer alles u Pokémon? Well u sech hu mer nach net wierklech eppes Relevantes gefaangen. Ech géif soen, dann komm mir ginn einfach direkt hei erop bei d'Lumia. Oh wat, ech mengen mir haten souguer nach eng aner Niewemissioun. Ech mengen deen heiten hei, deen hat eis jo och iergendeppes gefrot. Ah voilà, dat war et, e Wampel. Maja, da komm mir ginn hier deen heiten hei. Tack, voilà. Papinesa oder Papidrich, Papillian, Puh, dat ass elo schwéier, Papinesa, Papidrich, Papillian. Ech géif éischter Papillian huelen, well Papinesa, Nessa, Papinessa, Papidrich, Papidrich, hm, Papillion mengen ech, Papillan. Ech géif éischter Papillan huelen, mee bon, wéi gesot, do kënnt där maache wéi der. Mee voilà, Papillan schéngt mer iergendswéi de fairste Numm vun all deenen 3 ze sinn. Jo, där huet richteg héieren, fairsten. Mee voilà, Rampel freet sech awer. Voilà, an Niewemissioun Nummer 1 och gemaach. Domat hate mer dann eis éischt zwou Niewemissioune gemaach. An da kënne mer dann elo mol hei bei d'Lumia hei eropgoen. Hm. Do weist mer eng Kéier däi Partner. Ah jo, stëmmt, Pikachu. Süß, passt zu hir. Okay. Also ech weess net wat hatt ze meckeren huet un hirem Pokémon, well jo wéi gesot En huet elo awer zweemol Feurigel hei ugegraff an alles. Wéi gesot, ech verstinn net wat hatt elo un hirem Pokémon ze meckeren hat. Voilà, an eise Shinox huet dann de Pikachu hei besiegt. Ma natierlech, eh, du hues praktescherweis do mäi Feurigel do Ouni Problem ausernee geholl. Wéi gesot, ech verstinn nach ëmmer net wou hire Problem war. Ok, da kréie mer hei nach eng Kéier Typen Wiechselwerk, also Erklärung. Da wat hei ass de Beispill. Hei hu mer da mol eng Kéier déi ganz Tabell. Ech mengen dat erkläert sech jo vun eleng. Iwwerall wou dann Dräiecker sinn, hu ass et dann normal respektiv jo normal oder wat steet am Text ee Moment, sou manch Attacken, nee voilà, also Dräiecker sinn dann einfach normal, ech mengen mécht just manner Schued oder voilà mécht guer net esou vill Schued. Dat ass jo selbsterklärend, wéi gesot, Waasser géint Waasser, voilà. Dann hätte mer u sech déi rout Kreeser, dat ass dann effektiv, mä erkennt jo direkt, wéi zum Beispill an der éischter Tabell do direkt déi éischt Reien, Waasser géint Feier. Voilà, an Xen sinn u sech och selwer erklärend, do geschitt absolut guer näischt. Gi mer einfach mol eng Kéier lénks en Blëtz erof an da gi mer elo vum Blëtz aus a riets bis bei den X a wa mer erop ginn, gesi mer de Bueden. Voilà, wéi gesot, u sech selwer erklärend, muss ee sech just als nei Anfänger, soe mer emol esou, als Beginner dat dote virun d'Ae halen. U sech ass dat, wéi gesot, mega praktesch. An duerno hei dann e kuerze Beispill dozou, wa mer dann eng Feierattack sinn, dann effektiv géint Pflanze-Pokémon, ja voilà, dass wéi ech virdrunner gesot hunn, wa mer dann bei Feier do hunn, ah d'Tabell ass einfach nëmmen ze kleng, bref, op jiddefalls einfach erkläert. Ween hu mer dann elo? Fragezeichen. Belila, Maja, d'Kommandantin vun de Sécherheetstrupps. Dann hu mer hatt dann och elo mol eng Kéier kennegeléiert. Krafttechnik, okay. An Tempotechnik. Okay. Da musse mer dat onbedéngt an eisem nächste Kampf dann ausprobéieren. Hei dann eemol den Tempotechnik an eemol Krafttechnik. Hei hu mer dann nach eng Kéier kuerz d'Erklärung dozou bei der Tempo. Kloer, selbstverstoend verréngert d'Stäerkt, mee dofir kënne mer da méi séier ugräifen. A bei der Kraaft ass et eben ëmgedréint, mir sinn da méi staark, mee mir brauche méi laang fir un d'Zuch erëmzekommen. Ok, dat Ugebot huele mer dann spéider mol eng Kéier wouer. Da gi mer endlech op eis nächst Haaptmissioun. Ah, de Volo. Ok, d'Iwwerraschungsmanöver hu mer dann elo geléiert. Andeems mer d'Pokémon da vun hannen iwwerrumpelen. Okay. Dat heescht, mir mussen him elo weisen, dass mer awer ee Stär hunn. Voilà. Ok, dat ass dann d'Yona vum Diamanteclan. Eine Wächterin. Okay. Dat heescht, hatt huet de mam Faxo guer net gefaangen an engem Ball guer näischt. Jo, dat u sech kéinte mir elo dat ausprobéieren oder gesinn. Duerch den Tempo hate mär elo eng duebelt Linn. Okay, an et huet jo effektiv dräimol näischt gezunn. Probéiere mer en ze paralyséieren. Hei, oh, ah, dat ass schued. Hm, wat geschitt dann elo beim Awiesselen? Bleiwen d'Zich dann nach ëmmer selwecht, oder? Jo, déi bleiwen nach ëmmer selwecht. Ok, direkt zweemol hannereneen. Ah, mir kruten e leider net verbrannt an uh. Ech mengen, dat geet elo net gutt aus. Net schlëmm. Mir jo genuch. Ähm, ja, mir hu jo genuch Bidisaen. Da huele mer einfach deen heiten hei. Voilà, a fort ass hiren mam Faxo. Okay, dankeschön. Okay, cool. Okay. Elite Pokémon, okay, okay. Sinn ech mol wierklech gespaant. Oh. Iwwer den Sinno gehört. Net dass ech mech kann erënneren. Okay. Dat ass richteg interessant dat doten. Hm. Sinn ech mol richteg gespannt, wat fir Pokémon dat doten da wäert sinn. Na, 220, 210 Meter. Sirputze. Komm mer rawen e bëssen ënnerwee hei de Saachen op. Tak, tak. An do hu mer u sech och schonn Kleinsteins. An déi wëllen direkt kämpfen. Ja, voilà, gleich si mer bei hir. Ah! Tack. Et aktivéiert, obwuel mer net bei hir sinn. Ech hat geduet, mer missten elo mat hir schwätzen an et aktivéiert schonn direkt. Ok. An och direkt de Professer. Ok. Da muss dat jo awer eppes Groussaarteges sinn. Keng Ahnung, dass de Professer elo nach ënner Gla. Ah, ok, fir, ah, voilà, d'Geléigenheet fir eng Foto ze huele vum Elite-Pokémon. Dat hätt ee sech kéinte schonn denke beim Professer. Ok. Zirp. Ah. Ok. Ech hat elo geduet dat wär éischter esou, mee dat ass u sech just en normalen Elite-Pokémon. Dankeschön. Dann kréie mer eng kuerz Erklärung dann hei zu Elite-Pokémon. Voilà, offenbar ass et. Ok, offenbar. Maja, da musse mer dat doten elo mol eng Kéier selwer erausfannen. Wéi? Ok. Maja, wéi et schéngt dann net fir haut. D'Regie seet mer grad hei, dass mer schonn esouguer e bëssen iwwer d'Zäit iwwerschloen hätten. Mer musse leider dann eben elo hei, bumm. Voilà, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech loosst eis e Like an eise Partner de Reservoir net vergiessen. An jo, da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!